Nyob zoo nawb yom ib tsoom phooj ywg yom. Ntawm no nws yog peb niam pog nawb. Txawm hais tias yuav zoo thiab yuav phem los ntawm no yog peb niam pog Yias, peb niam pog Yias tuag lawm. Hnub no twb yog hnub thib peb lawm, peb coj mus zais nawb. Tab sis mas nws lub ntsej muag phem phem tag zog lawm. Txawm li cas los thov kom ib tsoom phooj ywg saib tag, nej tsis txhob ntaus nqi li cas thiab nej txhob xav phem rau peb nawb. Thov kev pab los ntawm txhua leej txhua tus thiab. Vam tias peb niam pog nws yuav mus tau raws li nws lub siab xav nawb. Thov kom ib tsoom phooj ywg saib tag es nej tsis txhob ntaus nqi phem li cas. Cov no nws tsis yog lam hais tso dag ua si, vim tias cov no nws yog tiag tiag, nws yog peb niam pog tuag tiag tiag lawm los. Vam tias txhua leej txhua tus phooj ywg nyob rau tom qab yog leej twg pom lawm, txhua leej txhua tus pom yuav nkag siab tias peb niam pog tau tag sim neej lawm, peb niam pog zoo li no tiag tiag. Nws tsis yog lam thaij movie ua si los yog tias ua movie os, no yog peb niam pog tiag tiag nawb. Tsis paub tias yog ua li cas ib zaug no peb niam pog lub ntsej muag phem phem tag zog li lawm os. Thov kom txhua leej txhua tus pom lawm los tsis txhob ceeb thiab tsis txhob ntshai nawb. Txawm li cas los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa thiab os. Nej saib nawb, peb niam pog tsis tsis phem tag zog thiab.